Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. IStellenbosch siphinde sazimanya okanye saziwonga ke ngenkwenkwenyana esuka phaa kwidevelopment yeqela leKaizer Chiefs uRhopolang Taunyana. Rhopolang Taunyana, umfana omdala Rhopolang Taunyana bedlala phaa kwidevelopment yeqela leKaizer Chiefs. Inkwenkwenyana encinci yabe ke yasayina phaa neStellenbosch phofu ke sisivumelwano esisuka phaa kwiqela leKaizer Chiefs kunye ke neqela leStellenbosch. Gavin Hunt uvuya kakhulu ukufumana le nkwenkwenyana na-20 years esitsho sithi uza balindele into yokubana ke le nkwenkwenyana ke idlala umdlalo wayo wokuqala phaa kwiStellenbosch izibonakalise iziveze ukuthi iphethe ntoni nayo kwela isayidi ke le ndodanyana ke iyatsho nayo into yokubana ke ayizikhaleli ngojoyina iqela leStellenbosch. Liphupha neyiphi na i-youngster ukuthi ke ingakwazi ukubana xa ifuna ukukhula ebholeni ibheke phaa uqela leStellenbosch kuba naso iStellenbosch sesinye yenye yeetim apha eMzantsi Afrika ezikwazi into yokubana ke zibe ne-development erayithi, ezikwazi into yokubana ke zibe nendawo erayithi yokugcina abadlali abasebancinci nokubakhulisa. iStellenbosch ke sinesakhono noko naso ke esiphezulu apha ke ekuhoyeni ii-youngsters. Utsho ke laa mfana uthi ke yona nto ingamandla ngoku kukubana ngoku naye asebenze nzima enze sure into yokubana ke iStellenbosch siyaphumelela. Ubukho bakhe phaa bubonakala into yokubana ke naye okwafika njengoRhopolang Taunyana esuka phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Itsho kanjalo ke le nkwenkwanyana ke baphulaphuli ke isencinci. Masinikhumbuze into yokubana ke zingaphi players zeKaizer Chiefs eziphaa kwiStellenbosch uzothi ga ngoku ziyi-4. Iplayers zeKaizer Chiefs eseziphaa kwiStellenbosch uzothi ga ngoku uqale kwakuGeorge Matlou, kwangu-Ashley Du Preez, Given Msimango. Ngoku yile nkwenkwanyana ke yakwaRhopolang Taunyana yiyo ke ngoku ephinde yabe ke iyazimanya neqela ke leStellenbosch. Ubonakala ke ngathi ke ubudlelwane phakathi kweKaizer Chiefs ke neStellenbosch apha kubadlali buzawuthanda ukukhula. Ingayinto entle ke leyo ke baphulaphula. iKaizer Chiefs ikwazi uba nayo ibe netim esebenzisana nayo kumcimbi wabadlali, ngoba ibuhlungu le nto iKaizer Chiefs bangatshona ngapha nangapha iitim zonke zifuna ukuyinikeza abadlali. Uyayibona nje le nto into yokubana ke yinto ngobunto bayo. Yeke nje uba ke xa niyithetha kungangathi ningabantu abakhalaza njalo, kodwa le nto icace gca okwekati emhlophe ehlungwini into yokubana zikhona iitim ezingafuni ukusebenzisana neKaizer Chiefs. Sawubonga ke lapha kwiStellenbosch uba bubudlelwane babo bawugcinakala bobuhle kanje. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.